Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, inda ibasa ti Ecclesiastes Kapitulo 3, versikulo 12. Iti kasta, naamiris ko nga awanan ti naimbag nga aramidan ti tao, no di agragsak kan aramidan na ti amin akabaalan na, bayat ti panagbiag na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Adda ka madgayam diti balay, Carla, ading. Wan manang Dora, umayak ko mamanin mangibaga iti kwarta. Masakit ngamin ti anak ko. Nairanamot ngamin nga awan pa'y sweldo nila kay ko iti pagtrab-trabakuan na. Kasta aya, mabiit lang nga rod ta ikan ka iti kwarta. Nayunak matan, ta igatang mo iti prutas akanan ti anak mo. Iti kasta, daras a pumigsa. Ay na, agyaman manang. Wen, gumatangak iti prutas. Agas kan vitamins ti anak ko. Ay, managsaksak ito ngamin. Uy nga rod, nalabit. Masapol na ti umno at araon, kan vitamins. Isong ay gatangam. Kaasi mo, di ka anak ka. Wen manang, kasta ti aramida. Amumbong, apalan da ka una dagiti katrabahuan ta. Apay mat Marco? Kasano kat baknang kan. Nagdaras ngay masinso ti biyag mo. Nagunod ko da ito gapo iti tulong tinamarswa. Iso atap no makapagyaman ak iti Diyos, kaya't kumat nga ibinglay ti blessings asimang bay kanyak. Nagsaya atin na itabong. Kuma, kastabot dagiti da duma ababaknang. Kasi tinakunak, Marco, sana ka baknang. No sana ka nagnegosyo, nalabit, awan ko maita ti kungkunam akinabaknang ko. Bong anak, kumusta ti binangon mo ang negosyo? Damag ko kat napigsa kanumat. Wan mami, baba ni ti asi ti Diyos, inaldaw nga da mapastrik medyay. Nasaya at matnukas ta anak. Agasam nga'y. Malaksid ang nakaturpos ka iti panagadal mo at da natalgad at trabaho. Sabali pa iti matmatunam ang negosyo. Wan mami, jakmat ni namnama ang mapaduras ko ti negosyo ka burger stand. Kan saan la amay may sa branch itan, mami? Duhapay itan. Talaga akaimaam ti ang negosyo, anak ko. Wan mami, kat pagyamyaman ako na iti iti Diyos. Gaputan na pintas ti taray ti binangon ko ang negosyo. Oh, Dora, kumusta mo ti panang bambantay mo iti burger stand? Saan ka kadimot lang nga marigatan? Saan mo't? Di nakpagdanagan. Nasayat no kasta. Awan gayam. Planok ti mangala iti agtrabaho ijay. Iti kasta. May pamaysam ti agtrabaho iti bukod mo ang negosyo. Kasta ka di. Mayat day ta a planom. Kat asino nga iti alaam nga agbantay iti burger stand. Planok ti mangala iti estudyante. Uray part-time laeng. Iti kasta. Makatulong nga kadakwada. Isupay apang allowance na. Mayat day ta panunot mo, lakay. Ala nga rod, uray dua ti ayabam nga estudyante. Iti kasta, ada kasinublat ti maysa kadakwada, no kasta nga ada klase ti maysa. Mayat ti planom dadi. Tumulong ka kadag iti estudyante. Baban iti panagtrabaho da iti burger stand. Wan anak. Mangsapulak iti estudyante, akayat na ti ag part-time iti burger stand. Iti kasta, may pamaysamot ni mamim ti negosyo na. Unmat dadi. Bayan nyo, tatumulong ak matamang sapul iti agtrabaho ijay. Alaman nga rod anak. Ken uray iti may sa branch tayo. Mangsapulak mo't lang iti estudyante, akayat na ti ag part-time ijay. Sige, dadi. Tumulong ak. Adu ti estudyante nga agkasapulan iti pakitrabahuan da. Nang runa dagiti nagagat nga agadal. Kas kuma dagiti estudyante iti kolehyo. Sigurado, adu ti mayat nga ag part-time. Alang nga rod anak. Rugyamon ti agsapol. Iti kasta, makarugida mo't na dagos. Manang Dora, talaga amayatan ti biyagyo kini Manong Bong. Agasam, uray ladwa ti matmatunan nyo ang negosyo.
Sa bali lang tibukod mo ang negosyo. Wan, Carla. Talaga ngamin akaimaan ni Bong amanong mo, tiag negosyo. Iso aday jay, nakaipatakder pa iti may sa burger stand na. Wan nga rod manang. Kan saan la aday ta? At dapay natalgad at trabaho ni Manong Bong. Wan, ading. Kat pagyamanak, gaputa ni Bong tinagbalin nga sawak. Gaputa nagagat. Ka nalaing pa nga agnegosyo. Wan nga rod manang. Hay, no kasta kumamit kagagat tinagbalin nga asawak. O, di saan kami kumamit nga grigrigat. Saan na bali Kasaan kayo mat alumanglangan amangan. Gaputa damat lata trabaho, tilakay mo. Opong, kas makita kat naragsak ka. Apay ka di, ha? Maragsa ka naklaeng, gaputa adun tinatulungak nga estudyante. Matultulungak ida, baban iti panagtrabaho da ijay burger stand. Kasta ka di? Ay kat nasayahat mo't ano kasta? Talaga ama nagtulong ka. Iso kay kayat da kamat nga sa asit nga nagiti tao. Rumbang lahan ti kastoy, Marco. Tumulong tayo kadagiti agkasapulan, bayat asibibiyag tayo. Aramidan tayo ti ammo tayo akasayaatan para kadagiti pada a tao. Husto ka. Kat dayawan ka agapu iti kastangan aramidan. Adda kayo madgayam dito'y balay, Lola. Kaslay talamanan ang nakapasyar kayo dito'y Uwan na po. Kasanumot ngamin. Makumi-kumak iti trabaho. Wan nga rod, Lola. Talaga nga imala ni Daddy kada kayo. Agpada kayo ang nagagat. Uwan apo. Iso asika. Saysaya atam ti agadal, ha? Iti kasta maadaan kan tumot iti natalgad apanggadan. Wan, Lola. Kaya't kumati agbalin ang negosyante. Akas kada mami kan Daddy. Nasaya at dayta po. Kan saan la ang negosyante? Kaya't ko, agbalin kamot nga abogado akas ken ni datim. Wan, Lola. Day tapay ti may nga arapaap ko. Kaya't kumati agbalin nga abogado. Talaga ang makapaapal ka, Manang Dora. Ne, anya man hindi apalam kanya, Carla. Kasano? Baknang ka lang arudan, naadaan ka pa'y itinasingpat nga asawa kan anak. Ay na, sika talaga. Kat, nasingpat mo ti anak mo. Wan manang, ngam. Ay, Apay ang nagsinay ka. kasanumit ngamin, nakiasawa ak anasapa. Iso anday to'y, sa anak-anak alpas iti panagadal ko. Kan oray mo tinakiasawa ak. Agpada kami asaan anakalpas iti panagadal na. Dora, anya nga tano alamat ti kabsat mo nga agtrabaho iti restaurant mo. Iti kasta, at damat pangalaan da iti naldaw agastusin da. Naibagak daytan iti kabsat ko, lakay. Iso na laeng, saan na mabalin a panawan ti anak na. Taawan mat mangaywan. Kat, nibayaw mo nga Busy mat. Gaputa adda mo trabaho na ita. Kasta? Di mat na ko na mabasit lang ti sweldo ni bayaw mo iti pagtrabahuan na. Wan, dandani saan pa'y makaanay kadakwada ti sweldo na. Iso ano da ma? Mangtutak matlaang iti gastusin da. No kasta nga rod, nilangan bayaw mo ti alam nga agtrabaho iti restaurant mo. Wan ngagpaiso. Ala, padasag to akasarita ni bayaw ko. Agyaman Manang Dora, nalaos ti panagyaman nila kay ko. Gapo tadak-dak lang ti sweldo na ita. Wan, insingasing nga minilakay ko dayta. Nga ayabak laangan ti asawam, tapno ija restaurant ko ngagtrabaho. Maibagay launay ken ko na, tiinted ko at trabaho na. Gaputa na laingmat nga agluto. Pudno dayta manang. Isumot lang ang tinakasursurwak nga agluto. Iso nga ita, amok matantag luto. Saan na bali? Inton dumakkel ton ti anak mo, mabalin mo tula ti sumrek nga agtrabaho. Wen manang, agtrabaho ak tumat ijay. Iti kastan, addan to pangalaak iti pagadal ti anak ko. Agtinulong kami iti asawa. Wen agtinulong kayo para iti masakbayan nyo.
Nay, apa yan, Bong? Kasla masakit ka. Huwag nga rod, Marco. Maditirik nak. Saan kala ko man asimmer ka? Kan napan ka ko man nagpa-check up. Amang ano niya daytan? Di nakpakadanagan. Sumaya tumatla siguro tirik nak. Inton madamdama. Tinasayat, agawid ka pa, itap no makainan na ka. Saanin, Marco? At dahak matlangan dito yung opisina. Iso asaan ako nga gawid. Barang mayat tong tirik nak inton madamdama. Mami, anyat na pasama ka ni Daddy. Ay, jak payam mo, anak. Imawag ni Tito Marco. Intaray da kano ni Daddy medyo ospital. Gaputa kelat kano anawan na ni tipuot. Ha? Anya nga tanti na pasama ka ni Daddy. Sige, anak. Tay nakitaan ni Daddy medyo ospital. Sumuro takmat, Mami. Kaya't kumat ang makita ni Daddy. Alang arod, anak. Agrobwat ka na. Urayan ka ni Ija kotse. Kumusta ti asawam, Dora? Dayta, mami. Saan pa yan nakapuot? Padagayam sakit na iti puso. Kan saan la dayta? Anda pa'y high blood na. Ay, nakakaasimot ti anak ko. Nalabit. Naalan aday taga po itinalaw sa bandog na. Uwan nga rod, mami. Mami, tulungan na ka kararag. Saan ko akayat ang mapukaw ti asawa? Wan, anak. Kararag tayo. Ikararag tayo asapay kuma. Tamalasat ni buong ti sakit na. Uwan, mami. Ang buong apay pinanawan na kami iti anak ta. Daddy, apay ngay. Kasano kami paitan kan ni Mami. Itatawan ka matan. Nagsaya at ka tao. Gamapay ang napasamak kan katikastoy. Makipagladingit ak itinapasama kin ni Manong Bong, Manang Dora. Makoy. Yaman na Carla, ading ko. Unay matandi kastoy ana pagtan ni Manong Bong. Nagsingpat. Ngam apay ana pasamakan ko ana ti kastoy. Un nga rod, tita. Apay ang nagsapa na tayo ni Daddy. Jack Macklon da ito, tita. Makipagladingit ak iti pupusay ti pagayam ko, Nana Marta. Agyaman na akbaro. Kasladyak pa'y lapat yan nga awanan ti anak ko. Huwag nga rod, Nana. Maladingit anak mat iti pupusay yung tigayam ko. Agam talaga kasta ti biyag. Saan tayo nga mo? No kaano ngagpatingga ti biyag tayo. Puno day tamar ko, Barok. Malagip ko lakit nga rood ti kanayon idi nga ibaga kanyak ti anak ko. Kanayon na nga ibaga. Abayat asibibiyag tayo pa'y. Agaramid tayo kano iti kinaimbag dito'y lubong. O Nana, kanayon nga ibaga ni Bong day ta idi. Kat itatawanan ti pagayam ko. Dakkel ti kawami nga kakatrabahuan. Nang runa lagi tinatultulungan na. Husto ka, Barok. Talaga nga adu ti maikawa. Gaputan na singput a tao ti anak ko. Mami, pimanawon dagiti nakipamunpon. Agawid tayo matan. Sige, anak. Ngam sakbay na. Agpakada tapay ka ni Daddy. Un, Mami. Daddy, agawid kami. Kat agyaman kami. Gapo iti kinasaya at mukada kami. Kansan la dayta. Kaya't kumati agyaman. Gapo taado tinasaya at anasursurukan ka. Makoy, anak. Itatawanan ni Daddy. Agtultuloy latta kumati kinasaya at mo itipadam a tao. Gaputa kasta ti kayat ni Datim. Un, Mami. Agbalinak mo't anasayaat akas kan ni Daddy. Kat sigurado, ano aramidag dayta, maragsakan lakit din ni Daddy. Wan, anak. Sigurado ang maragsakan ni Datim.
Gaputa kasta ti kayat na. Tiagbalin tayo anasayaat, itipada tayo a tao. Kayat na, at tumulong tayo, kadagiti kasapulan, ititulong tayo. Bayat asibibiyag tayo, agaramid tayo, iti kinaimbag, nga isuma ti pagtuladan dagiti dadduma kada tayo. Agaramid tayo iti kinaimbag, katawan sa bali, amang subad, nudi ti Diyos. Papagayam, ditan, tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan. Ana itampok, diti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Isurat para iti radyo ni Ivy Grace Ramos. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay na imbag nga oras kada kayo amin.